Tervist teile kõigile veel kord Rahvusraamatukogu suure saali kell, mis mulle siin täpselt vastu vaatab, näitab, et on mõni minut juba üle kahe. Järelikult ongi aeg minna edasi järgmise vaimse tervisemessi programmi osaga ja selleks on Foorum Teater. Nii et mul on väga hea meel täna siin teie ees olla. Minu nimi on Rahel ja sellest, miks ma siin teie ees olen ja sellist juttu ajan, saab kohe veidi lähemalt rääkida. Aga mina ei ole siin mitte üksi. Koos minuga on siin täna kaasas siis Von Kleeni Teatri Foorum Gruppi stuudio inimesed. Nii et ma palun teid korraks siia ka kõik lavale, et saaks neile ka tere öelda. Nii, palun tutvustage ennast siia poolt alates. Pekka, Andre, Merle, Martin, Anna. Võite ühe aplausi ka neile teha enne, kui nad pihta hakkavadki. Ma näen, inimesed veel vaikselt tulevad siia, jätkuvalt julgustan kõiki pigem ettepoole istuma kui tahapoole. Takumised riad enam vähem juba ongi nagu nii täis. Nii, Foorum Teater. Tõstke käsi üles, kes teist varem on Foorum Teatrit näinud. Nii, mõned madalad käed. Ma ütleks, kiirelt lugesin kokku, umbes 11 inimest on saalis, kes on varem Foorum Teatrit näinud. Tõstke käed korra uuesti üles poole, kes on näinud varem Foorum Teatrit. Seal on, nii. Ma näen, seal on üks hästi kõrge käsi üleval. Ma tahaks sinu käest kohe küsida, et kas oskad öelda, mis asi on Foorum Teater? Viiskaks sulle sellise asja, kuubiku, ja siis sa saad siia öelda põhimõtteliselt, millega on tegemist. Viskamise eeldus on hetki, kui üritab kinni püüda ka. Nii. Ma pole küll 100% kindel, aga viimati, kui ma käisin, siis minu mõnest oli see, et publik oli ka natuke seotud sellega. Publik oli natuke seotud, see on väga hea mõte. Kas siin ruumis on veel keegi, kes oskaks midagi natuke lähemalt rääkida sellest, mis see Foorum Teater olla võiks? On veel mõni mõte, seal sul on käsi üleval. Sõber tõsti su käe ülesse. Sellest pole väga palju abi. Kas keegi siis ise teab, seal pole on ka käsi üleval, ma näen poistel, jah? Poisid räägivad oma vahel. On veel keegi, kes on varem näinud Foorum Teatrit ja oskaks meid natukene siis selle osas valgustada, et mis siin juhtuma võiks hakata? Ei ole. Kõigil läksid suud lukku. Seal pole on me. Oh, üks kõrre käsi, nii viska palun edasi. See tore oranž kastike. Ma päriselt ei tea, mis see võiks olla, aga äkki on see, et te räägite, mingist etendusest, siis samal ajal nagu teete ka mingit teatud. Põhimõtteliselt. Ei, see on ka õige. Ja siin ei ole tegelikult õiged või valesed vastuseid ja see on mikker, mida sa toksid, sul on täiesti õigus. Ehk siis kõike arvamus võib avaldada, et selles mõttes ei peagi ju teadma, mis see õige asja on. Mina küsin ja teie võite avaldada oma arvamust. See peamiselt ongi Foorum Teatri sisu, ma kogemata parasi ja kui just lobisisin välja, mis me tegema hakkame. Nii, kas on veel keegi, kes tahaks täiendada omalt poolt? Rohkem ei ole, väga tore. See tähendab seda, et väga palju teoks on see siin täna esimene kord, kui te saate Foorum Teatriga tutvust teha ja ma loodan, et see tutvus on teil siis tore ja mõnus ja et teil on midagi öelda selle kohta ja selle järel. Nii, Foorum Teater, nagu öeldun, on siis selline koht, kus natukene saab siis publikud ei kaasa mängida ja saab oma arvamust avaldada. Selleks, et see kõik veidi lihtsamalt laabuks, on Foorum Teatris olemas üks selline tegelane, kes kannab tiitlit Jokker. Täna olen Jokker mina, sellepärast ma siin teie ees ka mikrofoni ja juttu ajan. Ja Jokker tähendab siis seda, et see on selline tegelane, kes natuke nagu vahendab publikut näitlejatele. Et näitlejatega te siin juba tutvusite ja mina siin vaikselt õpin teid ka tundma, kui ma siin saali vaatan. Ja mina olen siis see inimene, kes teie arvamusi saab edasi vahendada neile näitlejatele ja võib-olla ka nende tehtud asju natuke siis vastu teile seletada. See on minu roll siin täna. Aga enne kui me nüüd selle etendusosaga pihta hakkame, tahaksin mina ka natuke selles mõttes teid tundma õppida, et kuna meie teema on vaimne tervis ja selle etenduse teema on Happy Life, ehk siis nutiseadmed on ka kuidagi selle teemaga veidi seotud, siis ma tahaksingi kõigepealt teile esitada mõned sellised väited ja kuulda, mis teie arvate. Kas teie olete nende väidetega pigem nõus või pigem ei ole nõus? Ma vaatan kohe, mis mul siia kirja on pandud. Teeme niimoodi, et ma ütlen siis selle väite ja kui sa oled nõus sellega, mis ma ütlen, siis tõuse kohe julgelt püsti ja kui sa ei ole nõus sellega, siis jääd rahulikult tooli peale istuma. Proovime. Esimene küsimus on päris lihtne. Ja nagu öeldud, õigeid ja valesid vastuseid ei ole.
õiged ja valed vastused või õigemini, need on ainult teie enda jaoks siis need vastused, mis parasjagu teile tunduvad õiged. Esimene küsimus on, mis teie arvate, kas vaimne tervis on oluline? Tõuse ülesse, kui sa arvad, et vaimne tervis on oluline, jää istuma, kui sa arvad, et tegelikult, no ma ei tea, üldse ei saa aru, mis nad teevad siin. Aha, 99% saalist on tõusnud. Mm-hmm. Väga tore, aitäh, võite tagasi istuda. Nii, tundub, et me kõik oleme siin ühise asja eest väljas. Järgmine küsimus. Tõuse püsti taaskord, kui sa arvad, et sa oled nõus minuga. Vaimse tervise eest ei pea eraldi hoolt kandma. Kui sa oled nõus, et vaimse tervise eest ei pea hoolt kandma, siis tõuse püsti. Kui sa arvad, et vaimse tervise eest peaks hoolt kandma, siis jää istuma. Vaatan, et tegemist on kas väga laiskad inimestega või kõik on nõus sellega, et vaimse tervise eest peaks veidi hoolt kandma. Nii, väga tore. Võtame järgmise küsimuse. Iga üks vastutab oma vaimse tervise eest ise. Tõuse püsti, kui sa arvad, et iga üks vastutab oma vaimse tervise eest ise. Jää istuma, kui sa arvad, et teised vastutavad selle eest. Mm-hmm. Vastused võib olla igasuguseid. Mm-hmm. Aitäh. Ma küsiks korraks sinu käest. Räägi meile, miks sina vastasid, et peaks iga üks ise oma vaimse tervise eest vastutama? Sellepärast, et sa ise saad otsustada, mis meeleolus sa oled. Ja siis kui sa usud, et sa oled kurb, siis oledki, aga kui sa usud, et sa oled õnnelik, siis saad olla õnnelik. Mm-hmm. Kas sinu arust on kerge otsustada, et mis tujus sa parasjagu oled? Mõnikord on ja mõnikord mitte. See on täiesti aus vastus. Kas on meil keegi teine, kes tahaks siin kommenteerida, et miks tema praegu tõusis püsti ja arvab, et vaimse tervise eest peaks ise igaks ise hoolitsema? Mm-hmm, hästi. Seal pool. Ole hea, viska palun sinna poole see kuubik edasi. Väga hästi, sa tõtlub väga palju paremini välja kui mul. Nii? Kui sa ise seda nagu teha ei taha, siis ei saa keegi teine ka sind aidata. See peab tulema ikkagi sinu seest see tahe, sest et nemad teised võivad öelda sulle, mis iganes, aga kui sa ise ei ole meelestatud niimoodi, siis see ei mõju ka. Mm-hmm. Ma küsin sinu käest ka korra, et mis sa arvad, kas seda tahet on kerge leida? Kindlasti mitte, et endaga tuleb ikka väga palju tööd teha enne, kui see kuskilt üles leida. Mm-hmm. Aga muidugi see oleneb, kus maal sa nagu oled endaga. Absoluutselt. Jäta see korraks enda kätte, sealt on hea kerge edasi visata, sa oled üsna saali keskel. Nii, mul on kaks küsimust teile veel. Esimene küsimus on, nutiseadmed teevad elu kergemaks. Tõuse püsti, kui sa arvad, et see on tõsi, ja jää istuma, kui sa arvad, et nutiseadmed ei tee elu kergemaks. Mm-hmm. Hakkab natuke rohkem see saal puulduma. Mõned arvavad, et ikka ei tee väga palju kergemaks. Ma tahaksin sinu käest küsida. Ole hea, võta, neiu viskab sulle sealt kohe selle kastikese, pööra ümber natukene. Ei, siia pole, siia pole, siia pole. Siin on, jää palun seisma. Ei, kõrva. Niimoodi, palun, püüa kinni. Nii. Kuidas teevad nutiseadmed elu lihtsamaks? Info on kätte saadav. Info. Milline info? Üleüldine info. Nagu see, et mis ilm on ja kes on Eesti president ja nii? No näiteks. Aha. On sul veel mõni näide tuua, milline info on kergemini kättesaadav? Kodused tööd. Suurepärane vastus. Kodused tööd on kindlasti kergemini kättesaadavad. Ma ei tea, kas see teete elu lihtsamaks või mitte, aga nii on. Nii, ma nägin, siin pool oli ka inimesi, kes jäid istuma. Kes arvas, et nuti saab neid elu lihtsamaks. Kas keegi tahaks selle kohta ka kommenteerida? Sina tahaksid, palun. Näed, käsi on üleval, viska palun sinna see suurepärane oranž kubik. Kuna kui sa oled nuti seadmetes, siis sa unustad reaalse elu, vaid lähed virtuaalsesse maailma ja sa ei suhtle teiste inimestega enam väga nii palju. Et kui sa oled nuti seadmetes, siis sa võid ära unustada reaalse elu, nagu sellest nutimaailma liialt sisse minna ja mitte enam väga palju inimestega suhelda. Yeah. Et siis see ei tee mitte lihtsamaks, vaid tegelikult keerulisemaks elu. Ja internetist ei ole alati need hinded, vaid ka päevikus on olemas hinded. Oluline info kõigele, kes te veel ei teadnud. Mitte ainult internetis ei ole olemas hinded, vaid ka päevikus, nii et tegelikult alati ei ole selleks interneti vaja. Kas on veel keegi, kes tahaks oma arvamust avaldada sellel küsimusel, kas nutiseadmed teevad elu lihtsamaks? Nii, hästi. Olgu, ja siis viimane küsimus teile veel.
Nutiseadmed teevad mu elu õnnelikumaks. Tõuse püsti, kui sa arvad, et see on tõsi, jää istuma, kui sa arvad, et see ei ole tõsi. Nii, aha, seal, kes see tahab kuubikusse rääkida? Keegi põhikas. Nii, olgu, nii, siin oli noormees, kes parasjuga võtab istet, ole hea, tõuse polem puuesti püsti, visake kuubik talle. Tahaksime teada, miks nutiseadmed teevad su elu õnnelikumaks. Soovitan selle etenduse jooksul mitte vaadata nutiseadmeid muidu, te võite pihta saada selle mikriga. Mis see küsimus oli? Millise küsimuse peale sa püsti tõusid muidu? Et kas need teevad mu elu õnnelikumaks? Sama küsimus. Et räägi palun, miks sa püsti tõusid? Noh, ma saan sealt muusikat kuulata, ma saan pilte teha, ma saan videosi vaadata ja ma saan Snapchatis käia. Olulised asjad elus. Nii, aga kas on keegi, kes tahaks vastuarvamust avaldada, et miks ei tee? Oo, väga mitu kätt on. Viskame sinna tahab poole kohe kõigepealt selle mikri. Saate lisaks harjutada. Kehalise kasvatuse tund on ka põhimõtteliselt siin kaks ühes. Mina arvan, et kuigi nutiseadmetega võib elu palju lihtsam olla, siis nad ei pruugi elu õnnelikumaks teha, vaid need võivad tegelikult päris paljudele inimestele ka kahju teha. Sest et nad näev, noh, sellepärast, et kui me näeme, kui õnnelik teiste elu on, siis me arvame, et meie elu ei ole nii õnnelik. Ja siis me hakkame ennast võrdlema nende inimestega, kelle elu on näiliselt õnnelik. Et me kogu aeg nagu võrdleme ennast sellise näilisusega, mis tegelikult ei ole ka tõsi ju. Mm-hmm. Nii, siin mul oli käsi üleval, ole hea, viska siia poole, siin on üks neiu, kes kohe tahaks armusta valdele selle kohta. Tõsta natuke lähemale, siis me kuuleme paremini. Mm-hmm. Sellepärast ei tee need minu arust elu lihtsamaks, sest internetis võidakse kiusata sind. Sulle võidakse mingeid, kas või sotsiaalmeedias, võidakse sulle mingeid halbu kommentaare kirjutada. Ja siis hiinlastel oli üks vana sõna, et kui sa 3 päeva ei loe raamatut, siis sul ei ole elul mõtet. Võt. Nii, ehk siis põhimõtteliselt läbi interneti saab teha ka... Või aplaus! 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 Et nutiseadmete kasutusega võivad asjad minna kergemaks ja lihtsamaks, aga võib juhtuda ka, et sa alati ei muuda meie elu väga palju õnnelikumaks. Eks see sõltub olukorrast ja meie nüüd hakkamegi teile siia ühte sellist olukorda lavale tooma ja vaatama, et mis siis selle olukorraga teha saab. Nüüd, nagu ma ütlesin, ma olen siin küll pikalt üksi jutuvestnud, aga tegelikult peamine rõhk ei ole täna mitte minul, vaid näitlejatel laval. Ja selleks, et me saaksimegi siis oma etendusega alustada, ma palun näitlejad uuesti lavale. Ja nüüd nad ei ole teie ees enam mitte need näitlejad, kes hakkavad siis seda lugu lavale tooma, vaid nad ongi need tegelased, selle etenduse karakterid. Ja ma palun, et nad tutvustaksid ennast teile siis ise, et nad ütleksid oma nime ja vanuse ja kui leiavad veel midagi olulist sinna juurde. Nii et alustame seapoolt jällegi, ole hea, alustame siipoolt tahelseks. Nii. Peeter, 47-aastane, Katri ise. Kadri, 23-aastane. Siim, 23. Laura, 23. Lauri, 23. Nii, need on meie tänase loo tegelased siis. Ja me alustame esimesest seenist, näitlejate võite ennast valmis panna. Esimene seen leiab aset Peetri kodus. Ja palun siis tõesti kõigil vaikselt kuulata ja vaadata, millise seeniga on tegemist. Näitlejad, kui te olete valmis, te võite alustada. Ha-ha-ha! Leidsin jälle selle Tinderi üles. Oi, kui ilus naine on see Katariina. Ja Maria, kui on see ilus. Ma saatan tälle laiki ja kirjutan tälle midagi. No. Oi, tere, isa. Tere. No, tere. Tervis. Tervis, tervis. Oi. Töökuna. Kuule, sa oled täna nii õnnelik. No jah, väga tore, et sa mulle õpetasid selle Tinderi etteotsimise ja nüüd ma olen leidanud ilusad naised. Üks ja teine ja ma saatan veel ühe sanumi sinne edasi. Oi, juba vastas! Nii äge, mul on nii hea meel sinu üle. Aga kuule, kuidas teil läheb? Meil on kõik nii hästi, oleme pikemat aega koos elanud, peaaegu nagu oma pesa. Oi, oma pesä, kuule, äkki sinne oma pesä võiks ühe väikse lapse saada, siis minä saaksin vanaisäksi, mis sa arvat?
isa , me oleme selle peale mõelnud , aga eks selle kiire asjaga ole natuke aega ka veel . ei no , see oleks väga tore , kuule , minu meelest , et te tegisite lapse . jah , vabandust . kas sa sallis vaid kätte juba ? aa jaa , see ka , õigus . kuhu te lähete nüüd siis ? me lähme spaasse . aa , spaasse , kahekesi , okei , no siis lõbutsege . Lähme , tsau isa . ja see oli esimene stseen . nüüd aga vaatame teist stseeni ja teine stseen meie loos leiab aset üks umbes 3 kuud hiljem ühes kohvikus . näitlejad , võite ennast valmis panna ja vaatame , milline siis see 3 kuud hiljem olukord on . Kallis , kas sa tead , mis täna jälle lasteaias juhtus ? Jälle on 2 lapsel leetrid . aga tead , mis on kõige hullem selle asja juures ? jah . mina ei ole neid mitte kunagi põdenud . ma ei tea , kas tehakse vaktsiini või midagigi täiskasvanutele . see on hea mõte . aga tead , kallis , mis minuga täna veel juhtus ? ma jäin bussi jälle . ja teine buss tuli ka . okei , nii . ja saad aru , peaaegu oleks 3. ka tulnud . okei , väga , väga hea . Sõnum töölt . kuule , sorry , ma ei saa kinno tulla . ma pean tööle jooksma . tšau , näeme hiljem . kuule , see ja see korter , see oli täitsa tore ja siis . jaa , aga mõtle , mis kapi on see . tšau . aga kus siis Siim on ? jälle tööl või ? jaa , ta läks tööle . et nagu läkski ? jah , ta tuli midagi vahele . Me tahtsime küll teile mõlemale rääkida , aga vaata see korter , mida me vaatamas käisime , on ju ? me saime oma laenulepingule heakskiidu , et me saamegi selle endale . päriselt ? päris korteri , päris endale , juhhei . mul on nii hea meel teie üle . palju õnne , oma pesa . me oleme nii kaua oodanud ju . oota , aga te ka käisite ju seal pangas ja uurisite ja ? jah , aga meil läheb selle asjaga veel natuke aega . no küll tuleb siis , kui õige aeg on  ma arvan ka . jah , küll ta tuleb . aga meil on teine uudis ka . nii ? kuidas nüüd öelda , et mina , minust saab nüüd , ütleme koos , minust saab . temast saab . minust saab . pidime koos ütlema ju . pidime jah , aga nüüd juhtus . igatahes jaa , tema õde saab lapse . aga huvitav , kuule , kes sünnib , kas poiss või tüdruk ? ma loodan , et tüdruk . ma loodan ka , vaata . samas nad just selle garderoobi seal värvisid siniseks , et see on niisugune raske jälle . selles mõttes küll , vaata . samas ma olen nii palju neid sipukaid ostnud juba kokku , sest et nii kui ta ütles , et ta on rase , ma kohe läksin poodi , ostsin . hullult äge . ka vaata , selles mõttes , et minu õde nagu vaata , päris rekk ei ole , vaata . siis nagu oleks ilus , kui sünniks tütar . aga äkki tulevad ikkagi mõlemad ? kaks sipukat , jaa . näiteks . mida rohkem , seda uhkem . Nad on ise ka nii toredad . teate , mul on tunne , et kõik siin elus peale minu liiguvad edasi . oota , liikumine , kuule , aga kell ongi juba kino , lähme . no aga liigume ja , kinno . Lähme . ja see oli meie teine stseen . üks stseen on sellel lool veel jäänud ja see leiab aset umbes 1.5 aastat hiljem . see leiab aset siis Kadri ja Siimu uues kodus , mille nad omale ostnud on ning tegemist on tegelikult nende 5. aastapäeva õhtupoolikuga .
ja stseen. Aitäh! Teeme aplaus näitlejatele! Nii, see oligi siis meie tänane lugu. Kuidas teile meeldis see, mis te nägite? Väga hästi meeldis. Nii, kas kellelgi mõni teistsugune arvamus? Masendav. Aha. Me oleme kaks skaala nagu otsa üle vaadanud, et väga hästi või masendav. Nii. Küsiks sellist asja, et mida te nägite? Mis te nägite, mis juhtus? Nii, seal on käsi üleval. Kus see kast nüüd on? Vabandust. Oota, viska siia poole, siin on kõigepealt lähemal. Kohe saad sinaga. Nii, viska palun sinna, türkule. Nii, mis sa nägid? Ma nägin, et täiskasvanud istusid telefonis. Täiskasvanud istusid telefonis, nii aitäh. Miske palun sinna poole, seal oli enne ka... võtame järjest, näed, siin on järgmine käsi kohe üleval. Niimoodi. Olge head, üritage neid ikkagi kinni püüda. Ja ma räägin, see on samas ka kehalise kaotuse harjutus. See on nüüd kusagil maas seal, nagu ma aru saan, jah? Kas... Aha, nii, siin pool oli käsi üleval. Tõusu püsti palun, siis ta näeb, kuhu poole visata. Voo, super, peaaegu. Pool sellest mängust täna mul on sõike tunne, on see mikri püüdmine. Nii. See, et telefoni elu ei pruugi olla õnnelik elu. Telefoni elu ei pruugi olla õnnelik elu. Nii, seal pole nüüd ka see käsi, mis on pikemat aega juba püsti, üritame sinna pole edasi visata. Räägi, mida sina nägid? Inimesi. Mis need inimesed sinu arust tegid siin lava peal? Istusid. Aha, ja kas sa tegid midagi veel? Ei. Kas sulle meeldis see, mis sa nägid? Jaa. Ja miks see sulle meeldis? Ei tea. Nii, ole hea, viska siia pole edasi, siin on kohe mitu kätt üleval, kes tahaksid oma arvamust ka avaldada. Nii. Siia pole, jah? Nii. Kuulame kõik tähelepanelikult. Et telefonis veedetakse rohkem aega kui nagu päris elus rääkimisega. Et telefonis veedetakse rohkem aega kui päris elus. Nii seal kõrval oli käsi üleval, jah? Ma nägin, et siis kui üks inimene on telefonis, ta võib teha haiget teisele. Aha, et kui üks inimene on telefonis, ta võib teisele haiget teha. Seal kohe kõrval on meil käsi üleval. Nii, kohe kõrval seal samas, just nii, aitäh. Et siis kui nagu kõigepealt oli niimoodi, et oli siis esimene tseen oli nagu see, et kus nad nagu tegid midagi koos ja ei olnud nagu telefonis, aga umbes pool aastat hiljem oli nagu kõik niimoodi, et nad lihtsalt ei rääkinud üldse ja lihtsalt kulutasid oma aega millegile muule. Et alguses nagu veitsid rohkem aega koos ja mida aega edasi, seda rohkem tulid lihtsalt telefonis ja omavali suhelnud. Seal pole on ühel noormehel on väga pikalt käsi üleval, palun viska sinna pole kaasa kast edasi. Nii, peaaegu, olge head, antke edasi. Ma nägin, et vanaisa oli Tinderis. Et vanaisa oli Tinder? Nii, kas sulle meeldis seda näha või sulle ei meeldinud seda näha? Ei meeldinud. Ei meeldinud, miks? Ma ei tea. Hästi. Nii, kas kellegi on veel, kõige tahab veel kommenteerida? Seal kõrval on kohe seal samas noormehel ka käsi üleval. Nii, mis sina soovid öelda? Nad olid palju telefonis. Nad olid palju telefonis. Kas kellelgi on mõni selline arvamus, mida veel öeldud ei ole, mõni selline mõte? Seal pole mitu kätt üleval. Palun, olge head, tõuse ise ka püsti poole, et siis on kergem püüda seda. Näed, juba tuleb sinu poole seal see kastike. Tahame veel kuulda, mida te nägite ja mis te arvasite sellest, mis te laval nägite. Nii, kuulan. Et kui näiteks keegi ei tee sest välja, siis lõpuks see teeb sulle väga haiget või nagu selles mõttes. Kui keegi ei tee sinust välja, siis võib sul lõpuks väga palju haiget teha. Väga ilust öeldud. Nii, siin samas ees on ka kohe käsi üleval türkul. Üritage üle nende topside kuidagi see ande seal. Nii. Seda, et mul oli seda kurb vaadata, et viimaks kui hakati vaatama telefoni, siis teised saavad haiget samal ajal, kui üks ei pane tähele. Ja siis niimoodi see levib ja probleemid muutuvad aina suuremaks ja suuremaks. Nii, väga hea. Ühesõnaga, kas on kellegi veel, seal pool on ka veel üks käsi üleval, siin kaks kätte hästi. Kaks viimast mõtet võtame veel, kolm mõtet, sealt saab kohe neiu peagud pähe pihta sellega. Nii. Mina tahtsin öelda seda, et see, mis laval kujutati, oli sõna otseses mõttes tänapäeva reaalsus.
et inimesed on füüsiliselt ühes kohas koos, aga nad isoleerivad ennast nagu kookonitesse. Nad on täiesti oma mõttemaailmas ja nad ei keskendu sellele, mis toimub nende ümber. Aitäh selle arvamusest. Nii siin pole oli ka, kes üleval ole hea, palun viska siia pole. Mida mina nägin, oli see, et selleks, et inimesed oleks suhtes õnnelikult, peab teenedisega rääkima ja teenedis kuulama. Nii, väga hea. Ja seal pole on ka veel üks käsi üleval. Seal näed on neiu seal kohe teise pool otsas. Nii, joo, hakkab looma. Nii. Ma nägin seda, et kõik need, et näiteks nagu vana isa istus telefonis, mida nagu tänapäeval eriti nagu eksisteeri ja tööväli, nagu kui on nagu, nagu lepitud aeg kinominekuks, siis nagu kui keegi helistab vahele, siis nagu ei võetaks nagu vastu sellepärast, et nagu kui on tõesti armastuseks või nagu kui on tõesti armastus see väärt, kui telefon ja nutiseadmed, siis on see tähtsam kui, kui telefon. Aitäh! Teil on väga palju väga huvitavaid mõtteid. Ma küsin korra üle ka siin keegi mõtles, et see on mingi selline olukord, mis võikski olla täiesti tänapäeval realistlik. Mida teised arvad? Öelge mulle palun, kas tõuske püsti, kui te ütlete või te arvate, et see olukord ongi päriselt realistlik tänapäeval ja et selline asi võikski jällegi juhtuda? Aitäh teile! Teine küsimus on mul veel, kohe saate uuesti püsti tõusta. Tõuske püsti, kui teil hakkas kellestki kahju selles loos. Kui te vaatsid selle lugu ja teil hakkas kellestki kahju. Väga hea, nii, olgu, istuja korra uuesti. Me tahaks sellesse loosse natuke nüüd süvitsi sisse minna ja et täpsemalt aru saada, kuidas ja keda me selles loos saaksime aidata, siis me tahaksime teada saada, et kellest teil kõige rohkem kahju hakkas, et kes võiks olla meie tänase loo sisse nii-öelda peategelane, kes võiks see lugu veidi muuta võib-olla mõnel moel. Võite korra käed alla vasta, ma palun kõik näitlejad siia samma uuesti rivvi seisma siis. Ja proovime teha niimoodi, teeme aplausiga, vaatame, kelle kõige kõvam aplaus läheb. Üks hetk, kui ma tohin laus lõpetada. Et nad kõik kindlasti on tegelikult aplausi väärt, aga teeme niimoodi, et ma üks haaval palun neil ütleme näiteks sammu ette astuda ja kui teie arvate, et see oli see tegelane, kellest teil selle loo jooksul kõige rohkem kahju hakkas, siis aplodeerige talle. Proovime nii. Nii, isa, kas sa palun astuksid sammu ette poole ja publik, kui teil hakkas temast kõige rohkem kahju? Nii, aitäh. Ma igaks juhuks mainin, et ei saa nagu kõikidele tegelastele aplodeerida, et teil on ikka üks hääl, et ei ole nagu nii, et on nagu kõigele kogu aeg saada aplodeerida ja huilata. Vaatame edasi. Nii, ole hea, astu palun ettepoole. Aplodeerige talle. Aitäh. Ikka veel meenutan noormes valge kapuutsiga, et sul on ainult üks hääl, sa oled juba kaks korda aplodeerinud ja karjunud. Nii, väga tore, astume edasi palun. Nii, astu ettepoole. Nii, aitäh. Nii, Laura, aplodi. Tundub, et sinust täna väga paljud kahju hakkanud. Palun, Lauri, ka astu ettepoole. Aha, nii, hästi. Nii, seega mulle tundub, et Kadri on see tegelne, kellest teil kõige rohkem hakkas kahju. Kas mul on õigus? Hästi. Aitäh. Nii, võite tagasi istuda. Mis te arvate, kas Kadri on... Kas Kadri võiks nagu selles olukorras, terves selles loos midagi teha veidi teistmoodi selle jaoks, et asi läheks, nagu lõpeks tema jaoks paremini? On, jah? Aha, hästi mõnel on juba käed üleval. Nii, aga proovime. Prooviks teha siis niimoodi, et me paneme selle esimese stseeni uuesti käima ja kui teile tundub, et selles stseenis on mingi selline koht, kus Kadri saaks teha midagi teistmoodi, selleks, et see lugu lõpeks paremini, tema jaoks, sest meil hakkas ju temast kahju, siis ma palun teil teha ühe väga suure plaksu. Selle jaoks, et me siis kuuleksime seda, et see on see koht, kus me jätame selle stseeni pausi peale. Ma vaatan plaksu tegema, tuleb teile väga hästi välja. Tore! Aitäh! Nii, ehk siis üks plaks, kui te tunnete, et see on täpselt see koht, kus te oleks võinud midagi natuke teistmoodi teha. Ja siis me saame sealt juba edasi arutada, et mida siis teistmoodi teha saaks. Nii, palun esimest stseeni, võite valmis panna ennast.
Ja esimene stseen ikka ja jälle leiab meil aset siis Peetri kodus. Nii et alustame sellega ja kui kellegi teist tuleb mõni mõte, et siin selles kohas võiks Kadri midagi teistmoodi teha, siis kindlasti tehke üks valiplaks. Aga alustame! Ja leidsin jälle selle Tinderi üles. Oi, kui ilus! Stop! Seal oli plaks, nii miks sa plaksu tegid? Hästi. Ärge neid plakse siis niisama ära raisake, et me leppisime, et meie loo peategelne on Kadris, me tahaksime kuidagi teda aidata ja isa siin koha peal väga palju vist midagi muuta ei saa, ta alles võtsid telefoni taskust välja. Nii et vaatame natuke, kuidas lugu edasi läheb. Palun. Jah, on küll ilus see Katariina. Ja Maria, ja nüüd ma panen laiki sinne küll. Kohe vastus mulle tuli. Tere isa. No tere. No tervist. No tervist. Sorry, telefon. Nii, stop korraks. Nii, siit on kahe käsi üleval, räägi. Oota, nii, kus see kuubik on? Kus on kuubik? Kuubik lendab seapolt. Peagu, palun, võtke kuubik, visake edasi. Nii, hästi, räägi, miks sa plaksu tegid? Kadri oleks võinud siis mehel paluda, et ta telefoni vastu ei võtaks. Hästi. Ja miks sa arvad, miks ta oleks pidanud seda tegema? Sest et nad läksid ikkagi isaga kokku saama ja see ei ole väga viisakas minu arvates. Hästi. Ma teen siin koha peal, see lugu on pausi, nagu ta parasjagu on, aga ma teen sellise tehnika, et aidata vastata sinu küsimusele, siis ma küsin Kadri käest, et miks ta ei öelnud siis oma mehele, et ärgu võtku telefoni vastu. Et meil kõigil on oma peas mingisugused omad nii-öelda põhjused, miks me mingid asju teeme ja et vaatame, et mis need tema põhjused on, miks ta tol hetkel niimoodi ei teinud. Ehk et Kadri, miks sa ei öelnud oma mehele, et ta ei võtaks oma telefoni vastu sel hetkel, kui te lähete isale külla? Kuna ma eeldasin, et see on jälle üks nendest töökõnedest, mis on oluline tema jaoks. Ehk siis ma õigest aru saan vastusest, et ta tahtis lihtsalt aidata teda töö tegemiste juures. See on see, miks ta seda praegu ei teinud. Seal oli veel käsi üleval ja veel plaksa tuli. Kust tuli veel mingid mõtted, miks peaks praegust panema? Aha, seapolt. Tegid nälja või niisama käed on närvilised? Selge. Kelge oli veel mingid mõtteid, jah? Nii, siin pole on üks plaks. Nii. Veidi kehvasti kuulsin, ole hea, viskame selle mikrofonika sinna poole. Ta oleks pidanud telefoni tasku panema see vanaisa. Vanaisa? Jah. Aha, aga me üritame paras ju Kadrit aidata. Et kui vanaisa paneb telefoni tasku, siis kuidas see Kadri olukord aitab? Nii, anname siia poole veel korra mikri, vaatame. Et Kadri oleks pidanud küsima oma meelt, et kellelt see kõne on. Kadri oleks pidanud küsima oma meelt, et kellelt see kõne on. Et siis ta oleks tõelda saanud, et kas on tähtis töökõne või see on kellegi teise poolt. Väga hea. Kuule, sa oled üks väga tarkade mõtetega noor tütarlaps. Tule palun siia lavale ja aita meid välja siin selles olukorras. Teeme talle ühe aplausi. Ja sina saad nüüd Kadri koha endale võtta. Ja vaatame, kas sellest on abi, selle jaoks, et me saaksime meid aidata, siis ma annan sulle oma mikrofoni, et sa saad, et me kõik kuuleme, mida sa räägid ja siis vaatame, kas see aitab siis olukorda. Nii? Ja selle jaoks, et sul natuke kergem oleks kehastuda minuks, siis ma annan sulle oma koti. Siis oled sina on täna uus Kadri. Tervitame, nii nüüd. Tervist. Oi, töökõne. Kellelt see on? See on töö juurest helistatakse. Väga oluline telefoni kõne. No tere, Kadri. Väga tore, et sa mulle näitid selle Tinderi, jah. Ma leidsin siia, vaata, ilusat on need naised. Oota üks hetke, enne kui sa ära jooksud. Kas sellest oli praegu kuidagi abi, kas sa aitasid olukorda? Endiselt mitte.
See väga palju aidanud selle olukorda, aga aitäh sulle selle mõtte eest, aitäh tulemast siia aitama ja me vaatame seda lugu selle koha pealt praegu natuke edasi, et tuleb välja, et lihtsalt telefoni ära panemisest praegu või küsimisest, kellelt see kõne on, väga palju abi ei ole, et me läheks selle stseeniga edasi ja vaatame, kas on mõni muu koht selles stseenis veel, kus saaks võib-olla natuke seda lugu aidata. Nii et lähme sellest tervituse kohast edasi siis, kuulake tähelepanelikult, ärge raisake oma plakse ja vaadake, mis on see koht, kus tõesti Kadri saaks siis kuidagi aidata ennast niimoodi, et see lugu tema jaoks paremini lõpeks. Palun. Kuule, väga tore, et sa mulle selle Tinderi näitsid üles. Nii, ka mitu plaksu, nii, siit tuli üks plaks. Nii, kus see nüüd jällegi on? Ah. Siia poole, palun. Räägi. Et Kadri peaks ütlema isale, et ta paneks oma telefoni ära. Nii, aga isa panebki kohe oma telefoni ära seal selles loos, et kui ta rääkima hakkab. Okei. Nii, kas kellegi oli veel mõni mõte selles kohas, jällegi mitu plaks oli? Nii, seal pool. Nii, palun viskame sinna poole ka selle mikri edasi. Aha, tullakse kohe ise mikrile järele, nii, palun viska sinna poole. Ärge kartke sellega pihta saada, püüdke see kinni lihtsalt. Isa ütles, et Kadri oli pannud tolle Tinderi, mis tähendab seda, et Kadri oli teinud varasemalt vea. Ta ise soodustab telefonis olemist ja tema hoiak on näha ka tema mehele. Tegelikult läheb lugu sealt veel edasi, kus Kadri ei tauni ka seda isa Tinderis olemist. Ehk ta toetab seda, tähendab, tema mehel on kõik õigustused olla telefonis. Mm-hmm. Ja mis sa arvad, mida ta selles olukorras siis peaks teistmoodi tegema selles hetkes? Selles hetkes on muidugi keeruline, sellepärast, et ta on ise selle Tinderi pannud, aga ta võiks küsida isa käest, no näiteks, et kas see on ikka eakohane või võib-olla me loobume sellest ja et telefoni kaudu on võimalik. Kes see ütles, sul on ka väga mõte, tule hea, tule ka siia lavale ja aita meid palun sellest olukorrast välja. Nii, ma annan sulle jällegi oma mikrofoni, kus kohast me läheme edasi? Siit samast, kus siis, kus sa sooviks edasi minna? No, ära läks kõrvale, eks ole, see tseen mängiti läbi ja siis seal seda... Alustavad oma vahel jutuajamist. Nii, ma annan sulle mikri siis. Väga tore, Kadri, et sa mulle selle Tinderi üles leidsid, kuule. Vaata, kui ilusad naised... Isa, oota nüüd korraks, aga... Mõtleme korra järele, et kas see Tinder on ikka ainuke asi, mida siin telefonis vaadata saab? Et oled sa mõelnud, uudiseid vaatad telefonist? No ei, mulle meeldib siia Tinderit vaata. Okei, uudiseid ei vaata, aga sul on siin internet ka, kas sa omset ilma vaatad siit? No vahepeal vaatan siis, kui ma lähen kellegi naisega ouve näiteks. Aga telekava, et seda ei pea ju ka paperlehel enam ostma, et seda sa saad ka ju siit vaadata. No telekast saab ka seda vaatata. Aga mul on kohe sulle selline ettepanek, et jätaks selle Tinderi asja nüüd nagu natukseks ajaks kõrvale ja leiame mingisugused muud võimalused, et mida sa siin teha saad. Palju on ju õppida veel selle telefoniga. Oled sa toosti seda meelt või? Olen küll, aga me käime seal spaas ära, mis meil plaanis oli ja tulen õhtul läbi ja vaatame koos. Okei. Vabandust. Ja. Töökõne oli. Aha. Nii, kas... Leidsid oma salli üles? Jaa, ma leidsin oma salli üles küll, aga nende töökõnedega mul on ka, ma ütlen sulle ausalt, mind kohe väga häirib, kui me tuleme siin minu isa juurde, me tuleme 5 minutiks üle ukse ja ma võtan salli ainult ja sa siis ka pead tegema töökõnesid. Pane vajuta korraks, et sa ei saa vastu võtta, helista tagasi hiljem, kui oled autos, sõidame, spaas oleme jälle kahekesi, seal ei tohi ka kõnesid olla. Ma olen täiesti nõus sinuga, aga see oli tõeliselt väga oluline. Sul on alati need töökõned olulisemad kui pereliikmetega suhtlemine. Kuidas oma lastega toime tuled tulevikus, kui sa kogu aeg telefonis oled ja telefoniga suhtled? Lastega vaja suhelda. Teil ei ole veel lapsi. Ma räägin tulevikust. Aa, no küll. Ega siis me ka siin püüame siin ju korterit endale leida, eks ole, et pesa punuma hakata ja... Jälle töökõne... No. Ei. Ei. Hea küll, lähme spaasse. Teeme nii. Nii. Nii, küsin siis sinu käest ka, et kuidas sul läks omast arust? Hästi läks. Keegi kahtleb või? Mis sinu mõte oli, kui sa tulid siia lavale, et mis see oli, mida sa tahtsid täpselt siis ellu viia siin?
Ma tegelikult tahtsin harjunud käitumismudeleid muuta. Inimesed harjuvad midagi tegema ja nende mudelite muutmine on oluline, et ei ole meil alati psühholoogi või kooli sotsiaalpedagoogi, kes meid aitab. Pereliikmed on esimesed, kes saavad märgata ja aidata nendes tegevustes, mis võivad kahjustada kas siis seda last ennast või võnda täiskasvanud või ka inimeste vahelisi suhteid. Aitäh, kuidas teile tundus? Kas tul õnnestus midagi muuta selles olukorras? Aha, tundub, et päris suur jaa tuleb siit. Aitäh sulle veel ükskord, teeme talle veel ükskord aplausi. Nii, et tuleb välja, et selles olukorras juba tegelikult Kadril olid mõned võimalused midagi muuta, kas siis selleks, et midagi muutuks natuke lühiajalisemalt või ehk ka pikaajalisemalt. Aga kuna meie aeg on siin piiratud, siis ma tahaksin teha nüüd sellise väikese ajahüppe, et me sellest stseenis oleme mõningaid kohti juba vaadanud, kus midagi muuta saaks, aga vaataks järgmist stseeni ka. Et võib-olla sellest stseenis midagi ei juhtunudki teistmoodi ja läks siin nagu ikka ja korraks olid need töökõned ja tinderid ja asjad ja siis see sai nagu tehtud ja käidis baas ära ja kõik oli korras, sest alati ei pane ju kohe tähele, kui midagi valesti on. Kõigil ei ole nii täpselt ja teravad silma selle jaoks. Aga vaatame nüüd seda olukorda, kus on siis 3 kuud hiljem ja me teame, et need tegelased tahavad siis minna kinno ja nad istuvad seal kohvikus. Taaskord, teie käest ootan siis ühte väga valju plaksu sel hetkel, kui teile tundub, et Kadri saaks midagi muuta, mitte praegu, aitäh, selleks, et siis tema jaoks lugu veidi paremin lõpeks, me tahame teda ju aidata. Nii et palun näitlejad, võite ennast valmis võtta siia. Meil on siis 3 kuud hiljem kohvikus olukord. Ja kuulake tähelepanelikult, vaadake ja mõelge meie kaasa, mis see on, mida siin teistmoodi teha saaks. Palun! Nii, mitu plaksu tulid juba ette? Nii, kes tegi plaksu praegu? Sina tegid plaksu seal, jah? Nii, kus see kast jälle on, ma ei tea. Nii, palun viskame kasti siia poole. Nii. Enne kui stseen pihta sai hakata, kohe tulid plaksud, vaatame, mida see tähendab meil siis nüüd. Aha. No, mitu plaksu tuli. Kuulame sinu mõtte ära. Nii. See mees oleks mind panna telefon ära. Et see naine ütleb, pane see telefon ära, räägime. Mis sa arvad, kas see on tõenäoline, et see juhtub? Jaa. Aha, hästi. Aga me ikkagi räägime praegu seda, mida Kadri saaks teha, et kuula tähelepanelikult, mis mu küsimus on. Seal pole oli käsi üleval, palun saadame mikri natuke edasi. Kes? Abuna. Ruudulises noormees. Nii. Räägi. Mul oli sama. Et mees võiks kohe panna telefoni ära? Et oleks pidanud ütlema, et ta peaks telefoni ära panema. Kadri peaks siia tulema ja ütlema, et pane telefon ära ja siis läheks kõik olukord paremaks. Jah. Nii, ole hea, tule palun siia ja näita meile. Ei. Ei. Tule. Ei. Tule. Aplaus palun. Nii, tuleb. Sul on suurepärane mõte, sa oled mitu suurepärast mõtet meile siia pakkunud. Kas on keegi teine, kes julgeks tulla? Nii, sina tahad tulla. Tule palun, nii. Tuuse püsti, teeme siis talle ühe aplausi, jah? Nii, tule siia poole ja võta siis Kadri koht endale. Jälle Kadri annab sulle selle koti, et oleks aru saada, et sina nüüd mängid tema rolli, et tema ei ole enam tema ise, vaid on Kadri. Võta istet. Ja vaatame, kuidas see stseen saaks siis teistmoodi minna, nii nagu sina parasi, kui soovid seda stseeni muuta. Alustame stseeniga, läks. Kas sa saaksid telefoni ära panna? Jah, kohe ma vaatan töömeilid lõpuni. Kas need on töömeilid? Need on tõesti väga olulised. Pane palun telefon ära. Kohe. Kas sa kuuled mind? Just. Hea mõte. Kui päriselt ma ei kuulnud.
Kuidas sul läks? Hästi. Nii. Mis see oli, mis sa tulid siia tegema lavale? Paluma, et ta paneks telefoni ära. Ja kas sul õnnestus seda saavutada? No, Aga miks sa arvad, et sul hästi läks? Sellepärast, et ma ikka loodan, et ta kuulis mind, et ta saaks sellest aru. Et sa vähemasti tõstatasid selle teemaks ja sa vähemasti pöördusid tema poole ja ütlesid, et kuule, nüüd ikkagi võiks telefoni ära panna. On nii, ja? Jah. Selge, aga suur aitäh sulle. Nii. Ja vaatame, kas oli veel keegi, kes siis kohe nagu päris alguses tahaks teha juba siin, et kelle mõte? Seal poolt on ka. Tule, palun. Aplaus, palun. Nii, ja jällegi siis kohe täitsa algusest, et siis koti anda, et oleks kohe aru saada, et nüüd on meil uus Kadri siin jällegi. Ja jätan sulle siis selle mikrofoni ka. Kas sa paneksid telefoni ära, palun? Kohe, ma vaatan töö. Ma jätan sinu maha. Ooteks hetk, palun, enne kui sa ära jõutad. Ooteks hetk, palun. Oota üks hetk, palun, enne kui sa ära jalutad. Nii, esiteks anna kott palun tagasi. Ja teiseks, nii, mis sinu mõte oli siis selle kõige juures, kui sa tulid siia lavale? Et see mees tuleb maha jätta, nagu me nägime, mis edasi saab. Kas sa arvad, et see, kui nemad lahku lähevad, et ühesõnaga, et see on ainuke lahendus selle probleemi lahendamiseks üldse? Aa, kindlasti mitte, aga selles mõttes, et see on kõige lihtsam lahendus. Sest et ta on väga kinnistunud käitumismustrid, mida on raske muuta. Aga mis sa arvad, et kui nemad nüüd lahku lähevad ja jätkavad oma eluteed siis oma ette, et kas võib juhtuda, et nad sattuvad uuesti mingisugustes selliste sarastesse mustritesse, samasugusesse olukorda ja et nii nagu praegu me nägime, et selle loo lõpuks tegelikult inimesed said igakülgselt haiget, et kas võib juhtuda niimoodi, et nüüd nagu tänu sellele muudatus, mis sina siin tegid, et lähevad asjad pikaspektiivis ka paremaks? Väike võimalus on, et mõlemad tegelevad reflekteerimisega, mõtlevad, mis oli valesti ja edaspidistes suhetes ei käitu enam sedasi. Ja naise puhul siis äkki ta ei vali enam selliseid mehi, oskab varem ära tunda neid käitumismustrid, mis teda häirivad. Selge, aitäh sulle! Nii, see asendus sai nüüd küll väga tormilise aplausi ja tormilise vastukaja siit. Ma tahaks korraks veel proovida teha niimoodi, et me paneme selle stseeni käima, siit samast teise stseeni algusest ja vaatame, kas on mõni teine koht veel ja kas on mõni teine lahendus veel. Et kellegi maha jätmine ja kellegi juurest ära elutamine on väga lihtne lahendus, aga kas me leiame midagi muud veel, mida Kadri siis saaks teha selle jaoks, et tegelikult nad jääksid selle loo lõpuks kokku, aga et neil oleks ka mõlemal õnnelikum koos olla. Nii et teeme niimoodi, et paneme selle loo uuesti käima ja kui kellegi tuleb veel mõni selline mõte, mis praegu üldse ei ole kordagi veel tulnud ja mis võiks kuidagi aidata siis seda lugu paremas suundat riivida, nii et nende kõigi vaimne tervis on pärast paremas olukorras, siis antke selle plaksuga märku. Nii et alustame stseeniga. Kullis, kas sa tead, mis täna jälle lasteaias oli? Kahel lapsel on jälle leetrid. Ja tead, mis on kõige hulle. Minul ei ole neid mitte kunagi olnud. Nii, mitu plaks oli kohe siin pool jällegi. Nii, kus Mikker on siin pool? Siin on üks naiste ravas, kas tahaks naiste rääkida? No, anname talle. Üksteise järel, nii. Kui ta oleks teinud palju parem, et te pane. Aadama. Kui see mees on kuulanud teda, et mida juhtes lasta ja siis ta oleks kõik okei, kui nad oleks rääkinud, et see mees, et mis? Et ma saan õigesti aru niimoodi, et kui mees oleks teda kuulanud, siis oleks olukord paremini läinud, jah? Jaa. Aga meil on ikka veel see küsimus, et see mees ei ole praegu meie loo peategelne, me ei saa teda muuta.
ma tean, teda ei saa muuta. Me saame soovida. Kas teie soovite mõnikord näiteks, et inimesed kuulaks teid rohkem, paneks teile tähelepanu rohkem ja pööraks just on ju? Et me saame seda soovida, aga me ei saa ju teiste inimeste käitumist muuta, me saame muuta praegu siis ainult selle peategelase käitumist. Anname selle mikrofoni korraks natuke edasi ja vaatame, mis mõte see poolt veel juurde tuleb, aga aitäh sulle selle mõtte eest. Et see kahjuks tihti peale niimoodi ongi, et me soovime, et teised inimest meie ümber ennast muudaks, aga vaatame, mis me selle peategelase veel teha saame. Räägi! Et mina arvan, et see peategelane peaks siis küsima oma paarilise käest, et kas tõesti töö on tähtsam kui meie suhtlemine oma vahel. Et kas tõesti sinu töö ja sinu telefon on tähtsam kui meie suhe? Et ta peaks tõesti paluma, et ta paneks telefoni ära ja kuulaks. Et kindlasti tema tahab ka millalgi, et tema teda kuulaks, et siis vastaspidi nagu... Et, ja. Et ta jällegi käituks hästi palju resoluutsemalt, nagu ma aru saan, jah? Kas sa tuleks ka palun ja aitaks meil seda olukorda siis lavale tuua? Nii, kas me alustame siis kohe sealt samast algusest või et kust sooviks alustada selle looga? Hästi, ja vaatame, kuidas see SCM meil hakkab kulgema, palun. Kallis, palun pane telefon ära. Kohe, ma vaatan, tee meilid lõpuni. Kuule, ma tahaksin sinuga tõesti rääkida. Kallis, palun pane telefon ära ja kuula mind. Kas tõesti töö on tähtsam, kui meie oma vaheline suhtlemine? Palun pane telefon ära. See on oluline. Vaata mul otsa ja räägi minuga. Telefon ei ole nii tähtis. Ma tahan sinuga rääkida. Räägime. Aitäh. Nii, kuidas sul läks? Hästi vist. Kas sa said teostada seda mõtet, mis sul oli? Jah. Ja mis sa arvad, kas edaspidi siis nende omavaheline suhtlemine läheb veidi kergemaks? Jah. Aitäh sulle! Aplaus! Nagu öeldud, on meil väga piiretud aeg, me ei jõua enam väga palju korda seda lugu siin liikuma panna ja neist stoppe teha, aga ma tahaks teie käest korra küsida, et mis teie arust peaks olema see mõte? Aitäh sulle! Võid telefoni, kui mujale minna mängima. Et mis võiks olla see mõte, mis siis praegu teile tundub, et kuidas seda olukorda peaks siis lahendama või mis on need mõte, mis teie praegu endaga siit kaasa võtaksite, et kuidas sellises olukorras käituda niimoodi, et võibolla sina ise ei olegi siis nii-öelda nutisõltlane ei ole või väga palju telefonis kinni, aga millegi pärast inimesed sinu ümber on ja sul ei õnnestu kuidagi nendeni jõuda ja sa tunned ennast sellepärast siis veidi üksikuna või kehvasti, nagu see oli siis see, mis me alguses siin teada saame sellest loost, et kuidas, mis see võiks olla? Mis need mõtted on, kuidas me saaks olukorda parandada? Nii, seal on käsi üleval, palun, ja Mikker on ka kohe lähedal. Et peakski nagu paluma kõigepealt, et nad paneksid selle nutiseadme eemale, kui nad lihtsalt mõmmitavad ja siis nad tegelikult nagu ei huvitu sellest ja peavad nagu siis telefoni tähtsamaks. Ja et peaks üritama luua siis kontakti. Ja võib küll aplausud teha, väga hea mõte on see. Et peaks ikkagi üritama... Mitte nagu nii-öelda ignoreerima või üle laskma seda, vaid peaks selle probleemiga tegelema. Kas on kellelgi veel mõni mõte? Seab olla mitu kätt kohe üleval? Et sa pead ise jõudma sellele selgusele, et kumb on sinu jaoks tähtsam, kas siis suhted või siis sinu sotsiaalmeedia ja nutitelefon? Et see on siis pigem tegelikult öeldud siis selle meesterahvale, et tema peab jõudma selles osas siis ikkagi nagu selgusele, et kumb tema jaoks on olulisem, kas nutimeedia või päriselu. Nii, räägi seal kõrvalt ka. Algul siis, kui nagu ei taha kuulata, kui sa algul võid rahulikult rääkida tema, aga siis, kui sa kuuled või sa saad aru, et ta ei kuula sind, sa pead natukene häält tõsma või siis ta telefoni käest ära võtma, nagu üksin enne tegi. Ehk et kui niisema rääkimist ei piisa, siis sa tahad öelda, et tuleb tähelepanu ikkagi saada sellel teisel inimesel, et sa saaks tema kontakti luua, on sinu mõte. Nii, seal on üks käsi veel üleval, saadame üles poole ka siis selle kastikese. No see on nagu, see oleks nagu niimoodi, et nagu kui
kui nagu see Kadri tuleb nagu, istuvad nagu koos vaata kohvikus ja siis nagu kui ta näeb, et tema mees istub nagu telefonis, siis ta nagu palub nagu jumala rahulikult ja siis kui ta nagu, kui see mees ütleb, jah, ma kohe panen ära, on ja aga ta tegelikult ei pane ja siis nagu kui ta uuesti aru ei saa sellest, siis ta nagu jah, tõstab natuke häält ja kui ikka veel ei kuule, siis läheb aina karmimaks ja siis ta nagu räägib nagu, siis ta hakkab nagu ütlema, et kas sa nagu tõesti arvad, et telefon on tähtsam kui mina või siis nagu üleüldine maailm. Mm-hmm, aitäh selle mõtte eest. Ma näen seal taga meil käsi üleval, viimane mõte tuleb veel seal poolt, vaatame, kas me saame veel mingeid ettepanekuid sellele, et kuidas siis võib-olla isegi mitte selles konkreetses olukorras, vaid üleüldiselt sellistes olukordades peaks käituma. Nii, kuuleme seal poolt ka. Ma arvan, et see naine peaks ise olema veidi konkreetsem ja mitte nii järeleandlik olema, et kui ta tõesti näeb, et see mees ei kuule teda, siis ta ei peaks edasi rääkima, vaid ootama, kuni ta tähelepanu pööraks või ise tegema midagi, et ta tõesti hakkaks kuulama. Et ta ei oleks nii järeleandlik, et okei, ta ei kuule, aga et äkki ta ikka kuulab mind. Mm-hmm, ja tuleks natuke enda eest rohkem seista ka. Ja seal taga oli veel üks käsi üleval, piskame korraks sinna pole ka veel. Kuulema, mis mõtted sealt tulevad. Ma arvan, et Kadrile ja teistele tema sarnastele inimestele tuleks üldiselt soovistada ise enda märkamist, oma vajaduste mõistmist, ise endast muutuste alustamist, enese kehtestamist, selle õppimist. Nii on, aitäh. Nii, meil on jäänud veel 2 minutit enne, kui me selle etendusega lõpetame. Kui teil on veel aega see ära oodata, siis olge head, vaadake me etenduse lõpuni. Me kahjuks ei jõua enam selles mõttes teie käest neid mõtteid küsida küll, aga ma tahaks teha sellise asja, et ma paluksin kõik näitlejad siia rivvi uuesti lavale. Ja ma küsiksin teie käest siis, et annaksite igale neist tegelastest kokku siis 3 soovitust, 3 sellist nagu mõtet, mis võiks aidata nende elu paremaks teha. Et mis te arvate, et mida see inimene peaks tegema, et tema elu läheks tema jaoks lihtsamaks, toredamaks, rõõmsamaks ja õnnelikumaks. Niimoodi, meil on siin isa. Kas kellega mõni mõte, mis võiks selle isa elu või rõõmsamaks muuta? Nii, sinul on mõte, räägi. Te võiks endale naise osta. Esimene ettepanek on olemas, nii, kas kellelgi on veel mõni pakkumine? Räägi. Siin kõrval, jah? Aha, et Kadri isa võiks tegelikult natuke rohkem huvi tunda Kadri mehe vastu ja nemad võiks oma vahel rohkem rääkida. Väga hea mõte, aitäh sulle. Nii, üks mõte veel, mis võiks selle isale pakkuda, et mis võiks teda toetada. Nii, seal on käsi, ei ole, nii. Kus, seal pool on käsi üleval, hõika, valjut, nii. Ehk et kui ma üritan üldistada sinu pakkumist, et siis kui sa tead, et sul on külalised tulemas, siis pööra neid rohkem tähelepanu. On nii, jah? Mm-hmm, aitäh, nii. Need olid 3 mõtet, mis olid isale. Võtame edasi nüüd Kadri seepsel kohe kõrval, et mis on 3 mõtet, mida Kadrile võiks öelda? Seal on käsi pikalt üleval. Nii? Kadri võiks öelda mehele, et kui nad kahekesi räägivad või tahaks rääkida, siis on nagu reega, et nad ei tohi telefoniga. Ta ei tohi telefoniga midagi teha või telefonis olla. Just, et kui sa oma vahel, kui sa räägid kellegagi, siis samal ajal sa ei saa olla telefonis, üks asi korraga on nii, jah? Mm-hmm. Nii, väga hea. 2 mõtet on veel, mida võiks. Oho, seal pool on nii. Härra, jah, paku. Ta võiks olla veidi rangem, ei ole üldse mitte halb pakkumine. Nii, ja seal on ka üks käsi üleval, hõika hästi valjult. Oot, niimoodi ma ei kuule küll midagi. Nii, kohe jõuab Mikker sinu juurde. Ta võiks panna talle nutipiirangu. Ta võiks talle panna nutipiirangu, mille suurepärane pakkumine. Aitäh selle eest ka. Nii, hästi, meil on siin kõrval siis ka Siim. 3 mõtet, mis võiks teha niimoodi, et Siimu läks paremini, sest räägi. Ole vähem telefonis. Nii, seal poolt teine mõte.
jõuda enda selgusele, et mida ta elus tahab. See on väga ilusti öeldud nii ja võtaks siit ka ühe mõtte. Et töö ei tohiks olla siis eespool, kui suhe on oluline sinu jaoks veel rohkem tahtsime öelda. Just nii, hästi nii. Aga meil on siin kaks tegelast veel, kelle kohta me saime veidi vähem teada, aga nad siiski mängisid rolli selles loos. Kas meil on Laurale anda ka kolm soovitust? Nii, seal on käsi üleval. Ta võiks rääkida kodimehega, et kui ta näeb, et on telefonis, siis sa võiks tal öelda, et ta läheks kaadiga midagi. Aha, et ta toetaks ka, et nad saaks oma vahel rohkem suheldud. Nii, seal kõrval on ka käsi. Ja ta võiks rääkida ka Kadriga ka, et lihtsalt natukene aidata teda. Et ta olla ka rohkem tähelepanu pöörata, jah? Jah. Nii, väga hea. Siin on üks käsi veel, anname sinna poole ka kohe mikri. Ta võiks küsida, et kas Kadrile läheb hästi või kas tal on kõik korras. Ta võiks tunda huvi natuke rohkem Kadri vastu küsida, kuidas tal läheb, kas ta läheb hästi või eriti, kui on näha, et tal tegelikult nagu on natuke mossis. Nii, ja Lauri on meil seal ka veel. Kuidas Lauri võiks tegelikult teistmoodi käituda ja selleks lugu paremini läheks? Seal pole on jällegi suurepärane mõte, nii. Väga hea mõte, et enne kui sa hakkad suure häälega rääkima nendest mõtetest, mis sinul on, siis tegelikult vaata, kas teine pool on üldse valmis selleks, et teid vastu võtta. Nii, seal on ka käsi üleval, vaatame, jõuab Mikker kohe sinu, nii saad sinna ilusti öelda. Ta võiks jääda ise endaks. Ta võiks jääda ise endaks. Ja kas meil üks mõte on veel Laurile öelda? Ha, siin pole meil korra käsi. On sul öelda? Noh, nii. Ta võiks samuti aidata ja võib-olla isegi rääkida ise Kadri mehega. Aha, et rääkida ise Kadri mehega ja põhimõtteliselt aidata kogu selles olukorras. Nii et, mis ma kokku võtan siin teie kõigist pakkumistest on see, et ühest küljest on mitu asja, mida Kadri saab teha selle jaoks, et see olukord tema enda jaoks paremini lõpeks, aga on väga mitu asja ka, mida meie ümbritsevate inimestena saame tegelikult teha ja millele tähelepanu suunata selle jaoks, et see olukord kõige jaoks veidi paremini lõpeks. See oli meie tänane Foorumteatri etendus, me võtame nüüd nende suurepäraste soovitustega selle tänase õhtu kokku. Aitäh teile vaatamast, kaasa mõtlemast, tehke üks aplaus kõigepealt ise endale suurepäraste mõtete eest. Ja siis tehke üks aplaus meile ka ja eriti neile näitlejatele, kes siin teie ees on olnud. Ja teeme aplausi meie jokkerille. Aitäh teile ja head messi ja töötubale jätkumist!